Daket dakgiparangko police-rang fire ka·na nangaha. Ian fire ka·ani ja·mano sakbriba siaha ine koborrangko man·soaha. Hello, angni ka·sara ripengrang, na·simang sakantikon gitalgipa update video-na rimchaksoa. Da·alni gitalgipa update video-de ian na·simang jekon phone screen-o video clip-ko nikangna gita man·engachim ian Assam Police aro Assam Commando-ni manderang re·baen ia daket dakgiparangko guli firing ka·aha. Assam Police-ni maiba manderang firing ka·ani ja·mano ia sakbriba sia ine koborrangko man·soaha. Ian manderangko daket dakgipa ian reserve-o manderangko daket dakengachim. Taraken police-rangko kobor on·aha. Police-rang aro Assam Commando ua biapona sokpaijok. Sokpaani ja·mano police-rangko fire ka·achim bisong sakbri daket dakgiparang, indiba police-rang bisongko taraken maiba round ka·emung firing ka·aha Assam Commando baksa. Ja·mano fire ka·ani ja·mano ua sakbriba sia ine koborrangko man·soaha. Maina police-rangko fire ka·ani gimin police-rangba fire ka·na nangaha. Uni gimin sakbriba siaha ine koborrangko man·soaha. Ian badita biaponi na·song sing·genmo. Ian koborrangko man·soani gitade ripengrang ian Dhupdhara biaponi. Dhupdhara biapo ian daket dakgipa sakbriko Assam Police aro Assam Commando-rang firing ka·aha mijalone. Na·simang phone screen-o video clip-ko nikangna gita man·enga. Man·a bate ia video share ka·bo sakantian nikna gita nangamo. Ian Dhupdhara Forest Reserve-o ine koborrangko man·soaha. Ian Dhupdhara Forest Reserve-o re·anggipa manderangko daket dakengachimna dakemung manderang kobor on·ani ja·mano Assam Police aro Assam Commando-rang taraken sokpajok. Ua biapona sokpaani ja·mano bisongko rimna gita jotton ka·achim indiba bisongra police-rangkosa firing ka·amo, police-rangkosa firing ka·ani gimin Assam Police aro Assam Commando-rang milimung firing ka·ani ja·mano bisong sakbriba sia ine koborrangko man·soaha. Na·simang phone screen-o video clip-ko nikangna gita man·enga. Ian garini obostan dongjajok. Maina Assam Police aro Assam Commando-rang firing ka·ani ja·mano garini obostan dongjajokmo. Bisong gari nongachi dongengachim sakbriba. Indiba bisong jokna gita man·jajok. Maina police-ko firing ka·jagenchimode bisong jokna gita man·aigenchimo, surrender ka·genchimode bisong surrender ka·jaha, maiba an·tangtangko surrender ka·jaha. Uni a·sel bisong sina nanggipa obosta ong·aha. Ian daket dakgipa sakbri siaha ine koborrangko man·soaha ripengrang, na·song phone screen-o nikna gita man·enga, garini obostan dake ong·aijok. Assam Police aro Assam Commando firing ka·ani ja·mano bang·bate manderangni daket ka·a ine koborrangko man·soaha. Ian ia sakbri bang·bate manderangni daket ka·e dongengachim, aro bang·bate bisongni mobile, pistol-rangko rimna gita man·aha ripengrang. Na·simang joljol ia video-ko niangbo, ian garini obosta dongjajok, back chipak aro mikkang chipak na·simang nikna gita man·engamo. Da·alni kan·dikgipa update video-de iasan, video-ko share ka·na gualnabe.